Hier, une joie a commis une infraction. Elle est entrée dans une ombre, a serré des mains pour elle, parlé pour elle, alors que le réel douloureux n'en savait rien. Tranquillement s'éloigner de soi, partir à sa chasse, dans une forêt où s'éparpille le mouvement du monde, rattraper sa lenteur, se mettre en joie comme on se met en joue, tirer sa peur, silencieusement se rapprocher du rire, d'aimer. Prendre la solitude par la main, son obscurité, son silence, ses livres assoupis qui l'entourent, tout ce peuple, s'obstiner à sa propre présence au monde, à sa suffisance, là, exactement où on est. Il suffit de traverser la pesanteur du temps, de soi dans le temps, élaguer sa propre lourdeur, étendre ses liens au jour, tâter les mots disponibles de l'invisible. Le poème, sans s'annoncer, vient me voir. Dans sa venue des origines, il exige ma présence, comme un gueux émoustillé qui quémande des mots neufs, une boisson de songe et quitte, sitôt rassasié. L'éloignement que réclame le poème, la perte irradiante du monde qu'il provoque, s'explique par la lecture de ces bonnes nouvelles que le lecteur se donne de lui-même. Quand tu parles, quand tu te tais, quand tu te laisses être et que je t'attends, je te reçois, avec un tressaillement de peu de mots que tu interprètes à ta façon, autrement qu'une intensité que je marchande pour un poème. Calculée dans le milieu de tes rires, la vitesse de la lumière a récemment été dépassée par ta joie. Celle-ci s'est rendue jusqu'au soleil, en moins de temps qu'il ne faut pour vivre en exil dans ton bonheur. Chaque fois que je perds un poème au fond de moi, je me dépouille d'une peur, celle d'un monde très sérieux, obnubilé par son reflet. Ne cherchant plus à comprendre, je capte ce qui émane de l'éphémère. Alors peut-être, le poème n'est plus seulement littérature, mais cette force chaude que je refuse de galvauder et qui allume des bougies.